Opove sad džamga, blep, blep, blep. Nemoj mi govoriti kaj je pravi rep, jer vadimo štar nož i pik, pik, pik. Kritičare skidamo sa dik, dik, dik. Sad lagano kucavam, tika, tika, tak. Vrati sve na vrijeme jer je tić bramanijak. Lud je brat ko šiba lupa, tap, tap, tap. Više si od mame, voli poker aparat. Jesi riješio kad si trebao? Kaj? Ma ono kad ste zvali. Aha, to, ma da, ne brini, uopće sve rešeno, fakt. Ajde mi na brzaka samo reci kaj smo zadnji put prošli. Pa ja svašta, ne znam za tebe. No, ma u intervju. Ma zajebavam te, ne. Pa ništa, nakon dugo vremena sam ušao u neku kombu sa strujom. Nego, di gori? Gori u tebi auto ako me zajebeš. To je malo otišlo u kurac, iskreno, desila se neka nezgodica, ali hvala Bogu, pokrpali smo to s nekim drugim resursima, zval sam koca Vitija Škija i sve je prošlo top. Ški? Di ste? To je vi to kutiju staviti tam dolje u ovaj. Tebi se da, molim te, natoči jedan čisti, baš ono. Kaj ti se javit ne znaš, okej? Kaj jebate, pa snimao sam. Pa snimao si, kaj se svi drugi mogu javit ono dok zoveš, Stari moj, kaj pa si nisam čuo snimao? jebate, pa snimao sam, pogledaj kaj sam snimao jebate. Da, čekaj, Koji, pa to ti velim jebate. ali drama je bila ovo. Pa daj, ti si isto. Si natočil? Bolesno. Da vi to molim te svjetlo neko. Kaj, už ga uš. Pa imao bi go. Ma da, ne me jevi, sad, baš sad ono. Nešto treba na bengu porole. Daj ne me, no, bil sam zadnji put. A ti? Ne. Daj. Ne. Daj. Ne ide. Ajde. Daj, please, no. Please, odi ti. Molim te, no, molim te. Ne. Molim te, daj, odi, naš kako se ne da. Fli, fla, flu. Kurac. Fli, fla, flu. A opet kurac. Fli, fla, flu. Fica. Ne, mama tvoja jebena pička ti materina. Jesam ja tebi rekao kaj bu se dogodilo ako me fucking naigraš? Čekaj, pa nisam te naigrao. Jesam ti rekao kaj se bu dogodilo ako me naigraš? Jesi me naigrao. A znaš da sam ja čovjek od obećanja? Jel to znaš? Kako je da znaš, pička ti materina, kad pa sam ja bilo kaj zajebal? Sve sam ti zapalio, razumiješ? Sve zapalio. No dobro, ne baš apsolutno sve, ali ono tvoj posebno fucking citrača sam ti zapalio. Bolesno. Fakat je bilo bolesno, jebote. Sam se izmislio kaj si mi napravio. Dobro, pičko. A sad si me jebao ozbiljno grbo. Jebeno stvari, jedno kaj si nisam napravio. Nisam ništa napravio, jebote pa. Znaš koje mi je zadnji put zajebao? Mislim sam sljedećega. 5 godina sam je možda imao. Možda i ne, ne znam. Stari, nisam te zajebao. Slušaj me, kaj ti pričam nekaj. Zajebao ovdje. Halo! I ti pričam životnu priču. Daj da ti se malo otvori, puši kurac, stari. Znači ovako, 5 godina sam imalo s prilike. 5 kuna koji sam dobila staroga. Dobro, žepa sam uzflekao, ali nebitno. Znači, to sam dao dedi koji je išao u dućan.
Gdje da se vratim? Zato kaj sam mu rekao da je ode po sladoled. I frajer mi je donesi sladoled, koji je koštao 3 kune. Pitao sam ga, deda, di su 2? Deda, di su jebeno 2 kune? No mislim, kužim ti, hoćeš Ne, reći, ne ali kužiš imam ništa. 2 kune, imam sve kune jebote, ono, mislim, riješeno je. Kako to misliš, kaj imaš peneze kao? Pa da, jebote, ono... A imaš peneze? Pa da, jebote, Smo stari! Isto si, brate! A kaj imamo sad zapravo s doktorom? Kojim doktorom jebote sad? A tak se veseli cijeli dan, pička mu strijen. Znači, frajer je cijelo jutro si sad, ne znam ga razočaran. Cijelo jutro si jebene nože, brusto, tak mi ga je žao, isti. Ne, prepušti Bog mu to zadovoljstvo. Doktor Boris! Ja te gledam često. Doktore? Kako tvoja rabota? Pa evo, imali smo malo jednu nezgodnu situacijicu. Novi pacijent. Yes. Ovdje pogledaj, kaj se događa. Čekaj, bolestan si stari, pa jebote, ono, pa čuješ, pa Ko je sad? Pa nije ta situacija, Ko je sad? jebote, Pa što kaj, ne- kaj. ja sam se dogovorio, sam se Manijak, mene tu moram vodiš jebote, čuješ, Boris? Ko manijak? Ja manijak. Ja rabotam, 1, 2, 3. Kaj, stari, ne bedire se uopće, samo rabota, stari. Robota jebote, nož vaditi van. Boris. Ono je manijak s naočalama. Stari moj, neki struj, ne, doktor Boris, mislim da je bil, ako se dobro sjećam, ali bolje da ne, ono... A di baš sad me moraš prekinut, o Borisu ti pričam, sad je najjači tip. Ne, mislim da se ne kuži. Od kog ste vi uzeli lovu? Au. Meni ćete igrat, ja? Sad ćemo vidjeti. Stari, aj prvi. Jesam rekao da pazite na to! Kaj je bilo? Sam sve jebeno objasnio, bro. Kaj vam nije bilo jasno? Sad se ja moram tu trez zbog vas. Kaj se ti uzdižeš sad tu? Kaj me gledaš tako? Ko kiklop jebate, sjedimo. Ne kužim vas, dečki, sve sam vam jebeno objasnio, Boros, kaj vam nije jasno? Šta klimaš glavom, jeli? Sad ćete to riješiti sami kako znate, sve sam vam rekao, više me niš ne zanima. Šefe. Kaj, šefe, kaj? To je ova pederčina. Koja pederčina? Da, nema me jebat, ja. I boksu ima, ima, lima. Dečki znadili kad se pojavili. Pa jesu, bomeški kod su letili bili i istina malo su zakasnili bili, ali na kraju dobro prošlo. Struja, imamo sranje! Kaj se događa? Paj se reviral ške i koca. Najdete majmune, odmah pod hitno. Lete struja. Lanac! Kaj je struja? Situacija. Znači, upali su nam od ovog smeća tu pokvarenog. Pičku jedna, Isusovu materti. Znaš onog visokog krtena? I onog kockastog idiota. No, tu su negdje, tako da sam Šavela poslao da se tu to riješi tam s one strane. A mi idemo sad s druge strane, za to vrijeme bi doktor Boris to rešila. Idemo. Kje radiš, amigo? Čuješ, Boris. Čuješ, ne moraš ovo radit, velim ti, rešao sam sve s tipom, da ovo uopće nije potrebno, ono. Kaj vadiš te sve stvari, stari, gledal sam filmove, ono, kužim, panika mi je, evo, fakat je, ono, gledam kaj imaš i dobro, sve kužim. Šamet ti se, daj neke reci, stari, ono, ljudi smo, dogovorimo se, fakat neke, ono, valjda. Čuješ, molim te, nemoj to raditi, jebote, ajde, please, ono, dogovorimo se, fakat, kaj Parado no baila el agupopo. Shotgun, fontele zvoni odmah. Sad, van, grom te pogodi kad si sam, dođi do mene da ti dam. Dobro slušajte me klinci, nije ovo lagan biznis, da nema pregleda preko radio bi da popizdiš. Sad je mama vidi onaj striko živi, oni ne mogu ko mi pa misle da smo mi krivi. Neki seru, neko ima tek flis, ghetto sport i zima, recite mi koliko drilera od drila leba ima. Ban na marama, vandali s šarapama, vupsi pred podinama, opijen godinama. Eja, svaki dan nova bleja, prošla
godina dana, dobro gledi sam sad. Ueja, svaki dan nova bleja. Ovaj auto vozi Boga, ja se prvi derem. Shotgun, phone tele zvoni odmah. Shotgun, grom te pogodi kad si sam. Dođi do mene da ti JP, debeli, SUV, very big, SOS, plementy, S10, sexy enemy, šinjetom, beton, grizelik, njen dečko je boj feminin, druža mam nisu zrke mi, a sa pravostom bi Beverly. BMW, Mercedes, AMG, Flex, Benz, Game, Best, Specs, yes, kećo je se neće njega je lese, only fast lane, pravađe, first class let, only fast je nese, filmi BBS, Audi Line, SPTRS. Trofiši šadim, što ih ne šanim, opiti sa njim, nove pare ja tiskam ih. Tropiši šadim, što ih ne šanim, opiti sa njim, nove pare ja tiskam ih. Shotgun, phone tele zvoni odmah. Shotgun, grom te pogodi kad si sam. Dođi do mene da ti Shotgun, phone tele zvoni odmah. Shotgun, grom te pogodi kad si sam. Dođi do mene da ti Ko me to sad zove, jebate? Halo? Halo? Kaj je halo? Ko je to? Kaj ko je jebate, znaš ti dobro ko je Boris? Šin? Pa kaj je? A moji dečki prate ovog tvog idiota Vitu na TikToku, sve znamo. To je tvoje bilo u pičku materinu. A ako si frajer taka, Boraz, nađemo se tamo na livadici za 2 sata. Dečki, Ko je to? morali budemo stati malo po putu. Bolesno? Jebi ga. Jebi ga, sranje. Ne samo, gdje je bil Vito u to vrijeme? Ma dobro, pusti sad Vitija, čekaj, došlo bude Vito na red. Doma ko? Starci, sestra? Ne bi trebalo biti nikog. Osim možda mog mlađeg posvojenog brata. Kaj, izvite se. Тъква роката го не бруда, доджи, прошете туда, чекит пао сири, лек се пада нок от първа рунда, па, песна, иде ти директно в угла, неко цима се за цела една. Kaj, Jura, ima kje malo pravog repa za nas? Kje, namatalica, bum, vepčina? Стихвам продан, друга перица, а? Eme, tu nosiš kako uđeću po doma. Mrš. Kje pa ti to delaš? Kje pa vi to delate? Ma ništa, jučer smo imali malo sranje, pa smo došli tu pokupiti ove rekvizitiće kje imaš po sobi. Di si teo boksere? To tam di ide. Dečki, ja sam iskreno brejal sekiricu uzet. Onda ja nisam htio sekiru isto. Kaj sad, kurac, evo te kaj. Super je sekiru mi sad odmah uzmi. Stari, evo, fakat molim te, ako počneš sad s tim sranjima... Kakva sranja? Kaj si ti mutav, kaj samo moju sekiru si dijelili? Kaj sad fakat budeš s tim počel? No super, bom te onda po drugoj hali jem potražao. Jebala te Paula i sekira, uzmi si kaj hoćeš, jebem se. Imam licu pa. Još mi uvijek nije jasno, kaj se s Pavlom desilo? Kaj bi se desilo s Paulom? Pa ne znam, stalno neka, Pa stalno neka pitanja, ja ti velim da se niš ne dešava. Ne upadam u sobu da te ne jedem, kad tada zamenimo te mili. Harkata put se kara ide ti, dobro mala ali pola mala fileri. Ne upadam u sobu da te ne jedem, kad tada zamenimo te mili. Harkata put se kara ide ti, dobro mala ali pola mala fileri. U gradu ruku u očima su killeri, svaki dan sam na terenu kao riveri. Pišu moje dok si pare pravim pinezi, ne mogu ti ja objasniti stvari kako idu si. Ne treba mi mali plavi ček jer već sam verified, radili meni na štetu, a sad su terrified. Borovi skliski, sad na uho mi vrisni, boli tuki nas disti, sniki fice baniški. Fice ban ispočetka Boraz, ismijajte van, nema kod da gleda, pazi brigo imaš sam bjeta. Nama vjeruju od tebe neće gram, sjeda, nam u kesu ođe nam kod ova ran.
ambasada. Niti ne znaju da imam N2. Vidi MP3 zamijenio je gram. Osjećam se ko da i dalje di. Ma sve pet stari, fakat. Ne, slušaj, bolji sam na čekiću, Ma znaš. naške, evo, fakat, ako hoćeš uzmi ono, rješena stvar, ono, zaboravljena, fakat, će... Vito me zove, di pa je taj pacijent? Halo? Halo? Di si ti? Evo tu na nekoj livadi, fakat ne znam. Kaj? Pa si mi rekao drugo levo. E, pošalji lokaciju, molim te, evo, skupimo te di god, ajde. Dobro, evo bum sad. Ajde. Kakav bolesnik. Ko je Vito? Ajme taknite, ne možete stići te neki patike. Ajme taknite, neće me lemate jeftine taktike. Teše me jeftine, na vas ste sve fine. Pričamo lašine, zato bješ sine. Živimo bez ime, progone grijesi me. Dođi do mene pa da promenim ti prezime. A ti samo ganđa I svi uvijek vide samo to. Mada sam i je svađa Ajme vide ovaj put do sto. Sada me žele Na svaki problem nama ste problem donijeli nama ste. Na svaki problem nama ste, a nikad bijele zastave. Ovi nemaju ništa jebote. Daj mi će sranje ovo, čuješ? Paci ovo. Lijepo vidi da se nisi usro i da si banom, buraz. Pa jebi ga, bar te toliko mogu ispoštovat pa da dođem. A možeš mi ispoštovat, buraz, ali s pojačanjem. Pa dobro, nisi ni ti sam koliko vidim, ovak bar šanse imam. A buraz, s njima imaš šanse samo da ti neku hitu na vrijeme nazove. Kaj ti Vito, buraz? Ništa Dubaje, a? Varaždin je ljepši. Pa pičke bolje i piva hladnije, a? Kaj ti koc, buraz? Šta, propala karijera rukomet. Pa si s ovim debilima tu, a? Još uvijek igram. Ma igraš ti, buraz, vočkice koliko čujem, Ive. A vidiš kija, buraz. Aj, tebe nećemo, buraz, tebi karijera te čeka glazbena. Hvala. Pazit ćemo ti grlo, buraz, kada ga budemo gaziti. No okej, razgovarat smo se došli, okej. Sigurno se nismo došli razgovaram. Pa buraz, ne vidim baš da imaš ovo moje, dio. Jebi ga stari, kaj s toga tiče, malo smo u sranje uletili, ono, kvaka 22 situacija. Kakve kvake, buraz, nego reci, kaj, koji kurac? Kakve kvake? A gledaj, ono, zadužil sam se kod tipa kod kojeg nisam smel i tvoje skladište nam je najbolja opcija bila da to brzo ispreglamo. Čekaj, kome si se zadužio, buraz, ako te mogu pitati? Kaj si brijal? Pa meni! Jo, jebeni mobitel. No, javi se, kaj? No da, javi se. Halo? Ko pita? Aha, da, moguće. A da, kužim, okej, pokupim ja to sutra. Znaš kaj, malo mi je nezgodno sad, ono, sutra ja to pokupim. Da, razumijem, evo, super. Stavi mi 12 strane, ajde. Da, može, ajde, vidimo sutra. Ko pa tebe sad zove? Ko te zove to? Tvoja stara. Ne znam vas, ja bi sve PRA, DHD, crni range, beli Benz, gengi, family man. Ne znam vas, ja bi sve PRA, DHD, crni range, beli Benz, gengi, family man. Ali idemo sada biti malo real, Europe League, Billboard drill, real life credibility, unreal ability. Ovu igru ispizde na beton, pričaju svi samo ostani geto. Prođe jesen, zima pa ljeto, prođe gasulja, slava i sve to. Prođe hype, postaju day ones, u budućnosti vraću Maybachs. I samo layback, rave rolaju, fica van je, više ne hodaju. Ne, više ne hodaju, jer priče prodaju.
sebi sve. PRA, DHD, crni range, bijeli Benz, gengi, family man. Ne znam vas, ja bi sve. PRA, DHD, crni range, bijeli Benz, gengi, family man. Vi svi isti, vi svi isti, slab statistika mi balistik. Vi svi isti, prljavci dok mi smo čisti. Čist biznis, sve bijelo sad, kist nim pri, karaveđo sam. Čist biznis, sve bijelo sad, ja sebi sam ne znam za vas. Ne znam vas, ja bi sve. PRA, DHD, crni range, bijeli Benz, gengi, family man. Ne znam vas, ja bi sve. PRA, DHD, crni range, bijeli Benz, gengi, family man. Pička ti materina. Ne, imam ideju, bolesnu čak brijem. Pa ništa, ja sam njima išao predložiti svoj plan i samo sekundu. Pa samo možeš, sad nam je malo... Samo, halo? Opet stavimo je. Znači, bar 3 ide, evo. Da. Kakav tip? Znači, tu nam dobro, igram kupim kebasa. ja to, ajde, nisam stigao. No, čujemo, ajde, javi se, čao. Sve okej? Mo do, super. Dobro, nismo stali. Završilo je i tvoj plan? Pa ja sam njima predložio svoj plan da radimo zajedno i radili smo, mislim, napravili smo evo neku šibalicu, neke gluposti, neke pjesmice, bla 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 bla. Rapam vidi me, mama vidi me, jako skeli bang, wap up, tenenem ime miza, big boss synonim, bis repriza, lica vidim jem, nikak kriza, paza, vidim i čak izbliza, vide, idem i zlatni krov, sad mijenja limeni. Svaka traka, hedžu, bitch dancing, maskiran, ali dalje handsome, Paris, Marseille, Lili, Rense, raketama, letim u svemir. Bosom nogom kroz Boston, big dog i bosom posto, no blow prostor pod nosom, 100% svoj samostor. Svaka šama prastara, tvoja stara nastrana, moja glava van kadra, sad van kreće nastava. Znam o tebi stvari zbog kojih će glava pastaja, i dalje ću biti kralj ko Alex Madagascar. Saznam sve, saznam koliko kome, saznam di si ti, wishu, barem 10 njih visi mi. Snovi dalje gliseri, jahte bijele biseri, nosim internet i doma, ajde kritik pri seriji. Dam si kritiku, dam si savjet koji od tebe ni poklon neću, gled kaj se desi troji. Slušam samo repere kojih se bojim, daj mi trenutak da sad ih sve nabrojim. Bober, čiji je ovo bit? Moj.